imibereho myiza y'abantu igaragarira ku masoko ntango bari mu gihugu. Ni ukuvuga ivyo bitoromba bituma abantu biyunguruza, ibintu bikora, umuyaga nkuba, amazi, ibyo utabifise wovuga ngo ubuzima mu gihugu nakana kababwifashe canke bidakwiye. Ejo bundi yuko hazogera igihe turaraba ibisata bimwe mu buzima bw'igihugu ingene vyifashe dufatiye ku nteguro y'amafaranga leta ikoresha ku mwaka uko mu bisanzwe politike leta ishira mu ngiro ibonekera muri ziya nteguro z'amafaranga leta ikoresha muri budget z'igihugu. Politike canke programme bitari muri iyo nteguro ni nubwo yo bikiravugwa ruba ari uruhendo. Twagarutse rero kubijanye n'amasoko ntanganguvu ku bushikiranganje bw'amasoko ntanganguvu, ubutare n'ubudandaji na bukerarugendo tourisme. Bwa mbere bashaka kwibutsa yuko uruhara rw'amasoko ntanganguvu mu iterambere ry'igihugu ni ntangere. Nta gihugu kiravuga ngo kiraja mu iterambere kidafise ubushobozi ku masoko ntanganguvu. Ibihugu vyateye imbere Iburaya, Amerika, ajya ama revolution industrielle twumva yabanje yahereye kuri revolution zahereye ku bintu bita amasoko ntanganguvu. Imibereho myiza y'abantu igaragarira ku masoko ntanganguvu bari mu gihugu. Ni ukuvuga ivyo bitoromba bituma abantu biyunguruza, ibintu bikora, umuyaga nkuba, amazi, ibyo utabifise wovuga ngo ubuzima mu gihugu nakana kababwifashe canke bidakwiye. Bishoboka tugere kuri kimwe tugahera nko kuri ivyo bintu by'ibitoro. Sinzi ko ari uku twosura kwibutsa leta akamaro k'ibintu k'ibitoro mu gihugu cyari cyo cyose. Ndebe yuko ibitoro ariko kwiyunguruza kw'abantu none ubutunzi iterambere mu gihugu ryobona gute abantu batari ko bariyunguruza neza. Ivyo bintu birashoboka. Nta hantu na hamwe leta idashoboye kugira ico bita amasoko ntanganguvu iyo ari yose mu gihugu kanaka. Nigo rupimo bayipimirako mu gushaka guteza imbere igihugu. Ibindi bihugu usanga sécurité énergétique, ibitoro bagira approvisionnement y'imyaka 5, electricité usanga bagira amabaraje amwe y'amamega mwateye ubwoba. Amazi yagashama ari kintu bariko baritaho caba kiriko kiraboneka kanatsinda birafatanye. Amazi aratanga umuyaga nkuba uraduza amazi, ibitoro biratuzanira umuyaga nkuba igihe biciye muri groupe hydrogène n'ibintu bifatanye. Nta coshira iruhande turabare kuva iribura ry'igitoro canke iribura ry'igitoro ritagwe mu gihugu ingaruka biriko birazana kuko nizo zituma umuntu ingaruka nizo zituma umuntu yiyumva. Iduga ry'ibiciro uravye kuva mu 2021 inflation nyene yabaye mu Burundi yari ikiri ku 8-10%, tukagera aho ishobora gushika 40%, 30 na kangahe kwijana. Ivyo twabiheruka mu gihe igihugu cyari cyarafatiwe ibihano muri yambara. Rero tugeze kugira inflation irenga 30%, hari mu 96 8 9 ndavyibuka ko narakora nisanzwe nkora ndavyibuka bisagara cyawe 96 97 niho inflation yigeze gushika ico gihe. Ubu nawo turi mu mahoro ubwa turi mu mahoro, inzego ziriko zirakora kuronka inflation ngiyi ntibitume ubibonye. Igitoro kifise uruhara runini cyane. Ugacuraba n'abantu bose bagendera ubuntu n'abagendera Burundi n'abadiaspora baratanguye kumva ibijanye n'ibiciro mu Burundi. Bazi no baravuga tuti amahera tuzanye indwizibiri usamaye gatoyi ibara riba rikugwa. Kera abantu baravuga ati baraje mu Burundi n'ahantu hagize horoshe ubuzima bushobora kugira gute mugubu ni casted atari yuvuga ngo abantu ko baraduza amaroveni. Iyo indicateur dikiruje geruka uza wese akubwira tuti none hamubaho gute amafaranga uzaye makei fie aragiye. Igitori kugira iki ati gitorfere kirakinkure ibikorwa bitagerageza mu ministeri ahantu hose mu ma projet gucegwa kwa ma projet gucegwa ku mirimo
ahantu hose umugenda usanga ibintu bihagaze byahagaze abagiye mu manama kuva ngo bacire abwiye ngo byategeza kwa byashitse aha bikagira amambirase tukumva ngo yace ahantu hose dogre dorotare nini mu bintu biriko birakogwa kubera amasongo ntangagufu kubera ibintu bijanye n'igitoro no mu ma ONG aya ma ONG ayanye aya ama ONG atanga ibintu barakwira bati twahagaritse tukiza kuri tere abantu bose do ama projet karakorera kuri projet kuri tere epuizma umuruho w'abantu mu maguru mu gitondo batashara iduzirwa kumura n'amaguru n'amagara kabari karagenda umuntu inguvu yarukoresha ku birimo zigaherera mu nzira ariko aratambuka ibijanye n'intuze ni washo n'amakuru y'ikarato igisagara ntigicabujumbura isura igisagara cabuja nico cambere mu gihugu niwo mugwa mukuru w'ubutunzi 80 hafi kwijana n'amafaranga ni hatemberera amakora ibyo byose igisagara kikaca kiba perturbe ku bintu byo kwiyunguza kubera amasoko ntangangufu abagwiza tuga bazana imitayo ni bangahe bama baje tubonana bakubwira bati none woza kwemveza gute ibintu bimeze gute mu bintu by'amasekirite mu gihugu cyacu naho nwangira nzana ikintu cyo gufasha no muri transport none nuzanya ati ico gitogo kiva he hajya uri umwemvesera kome aho hoje n'umuzana amabisi 6 8 10 atwara nk'abantu ijana 120 ange marimari ayo twara abantu mari muto abandi bageze muri amabisi atwarira abantu biri byo bagenda bamahagaze bageze gute 120 130 persone bakinjira bakagenda danku tivida hajya ukavida ngabwa ubiza ino cyo bituru uzogikura uzogira iki none ayo mabisi uzoshora mu mabisi electrique mari uzozana gutwara abantu ni haragera ko bigera muri investissement na nivo tugezeko urabona ububisi bwo pasteur bw'ubuhiyasi n'ubukiga abantu bagenda mugaye ma projet ndabijabo ubijemo gute kandi utari yasure ni approvision none abantu baziyunguruza gute muri numaka gute akajagari mu kwiyunguruza imoto isanga abantu 5 4 6 haroge nugasanga n'abapolisi bagiye bahekaje ari 4 umoto ukabaza cyane narabaje ukabaza none bigende gutega mutaba ngo nuku abapolisi 4 Jenga mazanu watwa ndananga abapolisi byo murabiki baje tuti do niyo moto ngo ningwiza ku 10 ngiye hari yangu ibyo 10 ngo ninde kwama yabironse inde kwama yagiziki ibyo si amacanga biza no kuza gufasha baca abantu bacabaza kugira kandi ibyo bonatuza bijya nane bijya bari kwaravuga ntibyo unakunda wo bituza gute kandi ari ubuzima kwiyunguruza ari ubuzima none umuntu aza kurara muri ville umuntu womuza bikunda ejo budi baravuga ngo isoko ngo abasoko bari ku isoko y'amadovize pariyo bavuga ngo marché noire nibi ntibabirutse ko ntibabirutse ibyo ntibishobora guhagarara mu gihe amadovize adakwiye mu kigega cyavuze cha berbe ntibizokunda kandi aronka bamwe none wewe uri kurafata iyo ngingo directeur general mu police wewe uza kwiyunguruza n'imodoka yawe ya leta yuzuye igitoro ucuja kuryamutahe nta nyishu utoye yujya munyagihugu hari umushikiranganje wo gutwara abantu n'ibintu canke umushikiranganje dore energy canke wa secretary aza kuraba ajya ngo ahagarare na warabagira ico ufata ati tubikora uko ya none umva bica bigenda aya ni maguverinema yubaze ko nino nkabera bivuga uti transport privé viance nibiki reka roje nabikwenda peke nkunze memoye reka nzara amabisi ya leta ya otrako asomba abantu batwara iyo hagiye mbona security utuvuga tuti imodoka z'igipolisi ziraje gutwara abanyagihugu bagumye harya barazanye amabisi y'igipolisi ati reka tubigize imbere uko n'umutekano wanyu ntiwifashiriza mu murundanye ngaha mwijoro niki reka rero muza ca gitoro munagifise izo modoka zaguzwe nande zaguzwe n'intuze nayo mafaranga bakontriba abanyagihugu nyene ayo ma vewite omise yazare ma vewite nayo muje gutwara abantu canke ko yaguzwe n'intuze mubona kubabona ko canga cyayitobikora tuzari za leta mu bisanzwe akaba ari gukora ku kazi ati ni muze tubashikare tubigize hari imbere mbwa ntiwo iva gutyo atamezire palliative ni kwafata bane bayibiyumvira niyo canga ira sin'urukundo babayifite iranazimvye
umuntu yari kwidepasa ku majana 6 akaja kwidepasa ku 6 kandi akagenda nigana. Wewe urumva umengo ni ikintu ciza agiye mu canke n'amagorwa. Wewe wari kuri 6 ngugiye kuri 5 4 6 kandi mukabona gusanga abantu ariko bararigana. Musa kuba rukubura uko abantu bagira, ahubwo leta nifatizo n'ubuzeyi ni ibintu mu minwe. Mwabashikiranganje mwe nimuze mwe biraba muze harya nyene abantu bagwire mufasha gufata ingingo, murondera izo modoka ari za leta ari zandi zize uko igitoro caje zozongera mwazihaye. Iyindi ngaruka ntuzikome n'ibintu by'abantu nze nako ndabivuga ibi bya désordre et de transport iya injustice sociale. Excuse-moi ngo iyo ibintu bitanguye kuzuka mingo bishikira bamwe abandi batabironka habagarutse bita injustice sociale. Excuse ikumira igitoro kiraje bamwe bararonsa, harabo bumva bafise ntuze bicara bagatelefona muri Sopebu. Telefone muri Sopebu kugira nje kuroje igitoro, telefone deje wa Sopebu ati yambwira ngo tugende kuri aya mastation tuje kuzuza. None udatelefona deje wa Sopebu nawe nuwo gupfa. None so uwo deje wa Sopebu abatagutelefona je nama numva abantu kumva ngo nda telefone ngo je ngwamiye ngo ngene ngo hari amastation ngo akubera kugenda ngo wiyuzurize ko. Ico ni igihugu cahe uri kuragera ibintu buye. Yega niyo calibration siomone basabani basaba ico bigurira ku mafaranga yabo. Simfashanyo abantu bariko baraka. Ça c'est une exclusion. Injustice nyene yo kuzuti ibintu vyaje abantu bafite ku burenganzira bose bironka kuri bamwe abandi ni mwimenye. Umuntu yoza rasiportaje wese kwikaribira ya 15,000 20,000 yo ni désordre cyane n'impuze. Bakidanaza muri magendo bagira guti ntahantu henshi usange bariko barakidanaza kuri magendo ku mugaragaro. Twibara duhama raporo miravuga tuti impamvu usanga ariko naho zamirwa sanga abapolisi bamwe baranabibona cyane ni ibintu bisanzwe. Imodoka zirirongerezayo zikuza zikagenda, harabugenda ukazonga ngo station ngo ugiye kweza umwana nza kurihabwa litiro ku 9,000 ku 10,000 ku 10,000 ku 8 nabo kajagari kaba mu gisata nk'icyamasoko ntangaguvu. Ibyo nibiba concurrence déloyale, nuvuga ko abantu bagikoze kumwe abagwiza atunga baronka bimwe babironka byorusha abandi bakabibura. Ikibaje nayo mafaranga acayisha pa arembo ubwo rudandazwa rw'ico gitoro amahera gumahana mu bisanzwe muri economy kirazira ko haba des transactions qui échappent à l'imposition kandi dans grand monde. Abantu bagahana bakagura ibintu bakagira iki bakabiha kandi bikabesha abantu benshi babihanana bitungisha n'abantu mugabo ane sapari. Ivyo nibibaho bari ibara kandi bikaguma nyene biharati nzoja kumwesha harya nzogenda ngire gute amahera hanwa asirikira bagira gute ku 10 andeo biva muri Kongo binjiza bigira gute abitoreza amahera abapolisi bayatoza bashira mu mifuko niki andeo. Ivyo miro ntibibaho biranababaje. Leta ziza kuhakura rero recette fiscale sur toute transaction. Hanyuma rero ikindi kintu gica kibazo muri by'amasoko nanga ngo ufite ko tara strategy ya leta nuko tubona umengo ni mu gifaransa no bavuga ati politique de l'Autriche ufata kwingorane yaheze kubera utakivuga. Uwo meogira ikibazo cy'igitoro tugitorera inyishu tworeka kukivaho kikihari niyo nyishu nziza. Je niko ndabibona muri leta wabo ni kibazo tuje mu iterambere tuje ngo mu muvuduko muri amashikiranganje na wocumba gake mu madeba ma parlementaire ucumba gake aho bagwa ati umushikiranganje w'amasoko nangwa bamuhamagaye asigura ibi nibi zingwa niki. No mu nama numvise je bundi mukuru yuwagiraje no burya bushikiranganje nta bintu by'igitoro numvisemo. Sinza warabyumvise ntabyo numvise nko wabivuga ko na sinzi ko bya wowe inama yoba hagati y'abakadre y'ubushikiranganje bw'amasoko ntanga nguvu n'igitoro nikiravuga ati bimeze gutya ingaruka nizi de tout droit akabana une étude sur l'impact icigwa wo sur l'impact y'agahombo kero kara mu gihugu sino kwa mutugitore nyinshi ntidusubire kukivuga cibagiwe
si kibazo amasoko nango tubibagire tubihebe ni kintu sakiza n'intuze ni leadership na guverinoma ko leadership yayo ubu ingirikiri gifatami ikibitereta gute leadership numa tuti mu indongozi leta ikikora gute kubera ki mu Burundi honyene ari cyo kiri mu mahoro n'umutekano ayo mahoro mugabo kiri mu kibazo nka bene iki muri Afrika imbuzo bakuzi yazamari haba hateye abajihadiste muri cyo kimwe no ha mu Burundi hongera na kera tutikino no mu makrize kitoro kigeze kibura no muri ambargo nta gitoro cabutse honnêtement dufatire no ku bindi bihugu dufatire no ku ma gouvernement antérieur haba muri periode y'ukubura imfashanyo kugira gute nta gitoro kigeze kibura nta gitoro kigeze kibura iyo rero nibaza yuko meme Teresa mama va 2015 fa 2020 wani wagomba daye eko tagitoro sinseje bundi rero kuri nziza leta za si leta ziheruka ivo kamero leadership nawe iraba ati ubu turiko tubikora gute twege leta y'ubu kuko niri konserere yonyene hanyuma ibisa binagaragara ingene ico gitatse amasoko nango mu bitoro ingene cagitunganya ucira gestion opaque yayo madovize utayagera neza ngo umenye ico prioriza gushira imbere y'ikindi ega ariko imeze ashaka tuta prioriza nkuko twayobora kera ntibikunda aho no kugira ushobore kukiriha nzi ibihugu ngaha mu karemwe musanga vyarishberwa kuri imyaka 5 d'approvisionnement kare 5 sinugwa ndayivuga amazina ibintu dutowe 5 d'avenir gushika muri 2030 kandi civira hariya mu barabukiza direct abacinjiza kuva ngo yego kuva ngo insirame sopibu niwe ufise monopole yo kurangura igitoro yo gusubiza igitoro nigize kwivuga ni we logistique ufite kwindi gitoro ni yihe gayi cyo gitoro ntibikundi vyo ankoro ngo monopole igiciro uri kuri Afrika k'ibihumbi 4 nabandi baca bafina niyo ico giciro c'ibihumbi 4 no gusisa l'economie c'est sur l'économie no gusisa l'economie no kujimitsa abandi kuko ubuzanye igiciro kitari ntuze abandi baza gukomasa bakigura ikindi giciro cyo hejuru niyo ariko barafinance uri kurasisa l'economie naba nubundi uri no ute ni détournement abantu batabona yo igiciro kitari kiri en deçà du marché ibari habari wansi subvention ari kiraboneka quelque part iri kirakompensa ivyo bintu iyo subvention ibiri kiva mu gihugu nye le prix doit être du marché muri ntuze muri capacité de stockage muri budget y'igihugu nabona ahantu ngo development ya capacité de stockage y'igihugu leta ya provision kuzogira approvisionnement kugira muri budget ya ministère d'énergie des mines nta nahantu ubona masati projet lié au carburant muri ministère ya énergie et mines nta hantu na hamwe ubona projet lié au carburant n'umuyaga nkuba nawe nyene nuko tugire ko n'umuyaga nkuba amabaraje araha mugabo rezo reste stable raccorde murabona ikintu kiri stable cyane ayo ma projet yo guhindura rezo twame twe turavuga ko tutayabona muri budget le budget tuzo kwereka des projets prioritaires projet phare kavuga tuti kurampasa rezo électrique kugira gute haba no mu mazi ni kwa kundi amazi plan de développement de riheruka muri 85 yashikana 2005 nivyabandanije uba amazi ugiye guca ubundi cyo kintu gifise ibintu by'amakorera muri Afrika par rapport y'ibindi mwavyumvise ibisagara nka Bujumbura Ngozi za Gitega urumva amakrize y'amazi ingozi zo bamaze amezi amezi atamazi none ima projet y'amazi ariko aja mu yihe orientation uri kurasoma ngo projet ngo dolo projet d'accès à l'eau potable projet de facilitation projet d'accès à l'eau potable à l'assainissement au Burundi 36 milliards projet programme d'appui au secteur de l'eau ya forcément de la résilience hari ikintu aya mabingene yanditse neza gitegeza guhinduka
ivyo abantu babona ko biriko bikorwa gute. Iyo ministère tugatubwe kutuba tuti none kere mufise iyihe projet muri ministère bamihe programme setani ibizohogwa nibi mu bushikiranganje abantu bakabibona izingwani z'amatara ziguma zidahera trésorerie en devise la trésorerie en devise ubushikiranganje bwipanzeko ari kubona ibintu ngaho imwe ushira kuza biragwa n'amadovize. La régie des naho ugenda ukayira capacité financière yongera idafise accès facile au niveau des devises kugira yinjize ibintu bimwe mu mastock haba hari haragahaza iyo uravye usomye le budget 188 milliards financement interne na 508 milliards miliyari d'amajana 5 mu mahera ava hanze nyene mu maprojet mugabo izo projet kabona zanditse mugabo ntubonereye rima ingene ziriko zirahindura ibintu ntubone sizi ko tuzofata izo projet ngo tuze turiga imwe tuyikurikirana mugabo harakwico hinduka ayo mafaranga 508 miliyari agira icahindura kiboneka muri ministère de l'énergie. Ubushikiranganje barakwiye kwikangura bavuze ngo n'ubushikiranganje bwapfuye ne bupfuye buzozurwa nande ko ari bonye bategeza kubuzura. Conclusion no kuva yuko tutegeza kwimanga neza yuko ibintu bijanye n'amasoko ntanga nguvu uno munsi bidahindutse ngo hagira igihinduka ivy'iterambere nibayi mu Burundi. Ntihagire ubandanya abyizera neza hanyuma rero tubwire leta kandi umuti w'ikibazo sukuheba kukivuga ikibazo uretse kukivuga ngo catoye inyishu kiba kiho kiraba kirekire cane ku buryo kukigarura bizotinda bigorana